Hiding ke friend song sengtini naileunai sini kokborok ni je 5 nong ni no je 1 number kokborok no tabuk silai tongmani kokthai wamung ni rider rok sawi manmung kokborok ke prosolito banan bidi somporke darona obo sengtini naileinai friend song hiding ke Okay, friend song, hari sini kokthai wamung tai pungmung ni rider rok sengtini naileinai sini nailai di ortam saka ha saka ni kubunni kokthai rok hai kokborok ni bo seithai sapmung tai pungmung ni rider rok tongo bai thangmu sungtui kokthai rok sapkhe kokborok ni kokthai sapmung ubrum jabrum ungnai aboni bagui swkangni simi jotono kokborok kokthai wamung tai pungmung rider rok no kaham ke swrwngkhai tei bahai khe kokborok kokthai rok chariwi mano swiwi ayango mokol kaithai khamao kokborok kokthai sapmung tei pungmung rider rok sbai khurubui phunukjakha okay sini kokborok bo onyo language ni haino sing kokborok no thik ke sanani bagui aboni bagui sini grammatical nango banan ni je bahike kwthar nai abo nango friend song naidi sini puila hangka nai di singoro 1 number mangkha bai wa pungmani obo humjago bono obno humjago wa nadi friend song sing tabo no busilainai wngkha kokborok ni baithangni juda pungmung dalsa o wngkha kokborok ni je swnamjak je bini kwthatai tei saritai bini seithai ba bini borno o jagao kaisa kwtal khe tikhlaijak kokborok ni o wngkha aboni pungmung bai o thainoi ni thaisa bai phano soliyabo sika ni pungmung kokborok kokthai rok ni sengdro bo nukjakya phano kokborok kokthaio je wado nukjakya phano kokthani kwcharo eba paithagole aboni pungmung kwbangma no nukjago khamao gdaljak kokthai rok baksa phunukjago nadi sina purka sina purka wngkha sina purna nadi rwjago tuk gtal manano khoi tongano akorok oborokta hingke sing o jaga sample phunukhlaikha friend song busiya khe comment khai singpidi apor sinta kaisa wa je wa hini saka wani pungmung kisa bai nustuya akar ahai इंग्रेजी wo mane wa ahai kintu sing sini roman basana phorko wa amti kima sine ya apore siphano soi pungmung phaiya sing jodino amti ke sikangke sini soi pungmung wa phaiya abon bagai sing total samo nangkha wa hnai okhor sing wa hnai okhor sini ko thangke no sing mannai kaisa sini suithani sarithaio sini suithai hingka sini borno ar borno o sorborno tai benjon borno homa hai baulta consonant homa hai sarithai tai kwthatai hingjago hingke wngma bai kisa khagjak ahai wngma bai o suithai kwtal thaisa swnam jakha wa o suithai wa bai swijak kokthai rok wngkha wa wak wana uwar phuar buwa ruwa obti rok sina thangpor sing wa direct singsimano sing wa sing thangke इंग्रेजी हिंदी आजागा जों डाबल अक्षर नांनाय सिनि बांला
अखर bai sipurung ke seng kaisa wa hene sanam jaka sini oro bai wa hangke sini kokborok sengna thangtini kaisa sanamjak ketal ko different chong sini o jagao sini sarithaini mari tam ke seng serna nangmale sini sorosoriano seng sarithai hino kokhono no seng kothatai sini sarithaini mari nor kisa bujinya de oro omuk to a oni mari ke seng omtiki marnai sakani kunao arpore ani mari ke seng omtiki marnai friend chong ingke sini next Andoro I ni mari ke obo U ni mari ke obo ar E ni mari ke obo U ni mari obo nungga sini seng bangla o je akar sikar ni puri mani friend chong ingka seng saka o phunukjak mari daldog ni bising ni mari o ni mari hingke obo tui bai U ni mari hingke obo hai sini thani ketal mane sini thani ketal seng bangla bai porifuru seng tai badbaki mano o ni jagao seng mano ni jagao seng mano tai badbaki sini thani kori friend chong seng video kolok sanam kangke sini kobangmano problem ungo aboni bagai ang tini o video no short keno ngai seng hai part sanam pinai nai tong different chong